вӑлача кайрӗҫ. Кӗреҫе тытрӗҫ те кайрӗҫ. Пӗр сехетрен калле килчӗҫ. Мӗншӗн килтӗр? А унта чавсан ҫын шӑмми тухать теҫҫӗ. Лашапа ларса кайрӗҫ, ыран килчӗҫ. Кайран ҫав вырӑна хӑйӑр тиеме кайрӑмӑр эпир. Тиснасем как раз пӳрт тӑваҫҫӗ. Тоже чаван та, терӗн, шӑмӑсем тӑваҫҫӗ. А пӗве, пӗве виҫсе кӑтартап, ак, ак кутарана мана, хурса пӑхап шӑммине. Пысӑк ҫынсем. Ага, ага. Тӳмисем, ак кун пӗчӗкӗш сӑранран тунӑ, пӑсӑлман. Хӑйӑр пӑсмасть ӗнтӗ вӑл. Типӗ хӑйӑр. Типӗ пулман, типӗ. Археологический мӗне кӳртрӗ вӑл каталога. Кӑна кӳртмен ҫакна, ҫав вырӑна. Кӳртнӗ чапӑрлӑн вон кӑнтӑр енчине. Унта селище тесе обозначить тунӑ вӑл. Кӑна кӳртмен. И ҫак вырӑна Хайруллов халӗ, Хайруллов чухне карьер туса Ӑнланнӑ, ӑнланнӑ. ӗҫ хӑйне ҫул ҫине тӑкрӗҫ. И халь вӑл халь ниҫта та курӑнмасть. Эп шутлап халӗ, ун чухне шутлама пӗлмен, шухӑшламан. Видимо, унта пулнӑ языческий элементсем, ана кирлӗ исламский. Ӑнлантӑм, ӑнлантӑм.